Очир Доржиев from Russia. On the mat C, we are starting the bout in the men's weight category 61 kilos between Kuat Amirtaev from Kazakhstan and Andrei Berkhanov from Belarus, mat C. А-дэбжээ энэ хоёрдохи барилдаанай дараа 70 килограммын жинхэнэ барилдаа үргэлжэлнэ. А-дэбжээ энэ хоёрдохи барилдаанай дараа 70 килограммын жинхэнэ Улаан булангаас Казахстан улсын бөх Амандик Бакеев, Бүхэ булангаас Монгол улсын тамирчин Батэрдэнэ Бямбадорж. А-дэбжээ энэ хоёрдохи барилдаанай дараа эрэгтэйшүүдэй 70 килограммын жинхэнэ Улаан булангаас Казахстанай бөх Амандик Бакеев, Бүхэ булангаас Монгол улсын тамирчин Батэрдэнэ Бямбадорж. Б-дэбжээ энэ хоёрдохи барилдаанай дараа 57 килограммын жинхэнэ эмэгтэйшүүдэй нэгдүгээр тойрогой барилдаан Улаан булангаас Монгол улсын тамирчин, Монгол улсын габьяа тамирчин Сүхын Цэрэнчимэд. Бүхэ булангаас Казахстан улсын тамирчин Эмма Тисина. Б-дэбжээ эрэгтэйшүүдэй 61 килограммын жинхэнэ барилдаан Улаан булангаас Баку 2015 Европын анхадугаар наадамын аварга, Иван Ярыгинай нэрэмжэтэ Алтан Гран-при тэмсээнэй хушуу аварга, Оросой Холбооной улсын гурбан удаагай аварга Александр Богомоев. Хүхэ булангаас Монгол улсын тамирчин, Монголиа Опен тэмсээнэй аварга, 2014 оной дэлхийн оюутанай аварга шалгаруулха тэмсээнэй аварга, олон улсын хэмжээнэй мастер Хүмбэлигийн Дүшэндулга. С-дэбжээ энэ хоёрдохи барилдаанай дараа эмэгтэйшүүдэй 57 килограммын жинхэнэ хоёрдугаар тойрогой барилдаан. Улаан булангаас Казахстан улсын бөх Марина Сергеева, Хүхэ булангаас Монгол улсын тамирчин Алтанцэцэгэй Батцэцэг. Дээдэбжэ эмэгтэйшүүдэй 61 килограммын жэнгын барилдаа. Улаан-Будаанһаа Оросой Холбооной уласай Александр Богноев, Хүл-Будаанһаа Монгол Уласай тамиршан, дэлхэйн оюутанай абарга, Монголиин опытын тэмсээнэй абарга, олон уласай хэмжээнэй мастер Хүмбэлгын Дүшэндодог. Дээдэбжэ эрэгтэйшүүдэй 61 килограммын жэнгын барилдаа. Улаан-Будаанһаа оролсоһон Оросой Холбооной уласай тамиршан Александр